memuji Tuhan. Mari ikut bersama, Dengan penuh cinta, mari ikut memuji Tuhan. bersama keluarga, Dalam rumah kita, penuh sukacita.
Shalom. Horas Madita Salutna. Selamat hari Minggu tu sudah ruas ni huriana roto parminggota sadarion. Dohot mandohoti parminggota di Jabu, marhite streaming YouTube. Saya di pasu-pasu tuata hita saluhutna. Andorang so masuk hita tu parminggota sadarion. Denggan mahita martangi yang di bagasan rohatabe. Martangi yang mahita. Amin. Marende mahita sian buku ende 577 ayat sada 1 ayat tolu di ayat tolu rap congcong mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia, natu mo palangit, dohot tanoon. Amin. Songonon do didok Tuhani, pajojoonmu nama au, lau martangi yang tu au, jalatangi honok kumahamu, jalaluluanmu nama au, lau secupang hamu. Molotung dilului hamu au, sian nasa rohamuna, jadi cupang hamu ma au. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan. Holan alani asini roham sambing do. Umbaen natarbaen hami marpungu di jolom.
Marsadani roha martangiang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua, manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehonon mudo pinangido nasida. Ale Tuhan, pas saut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon ma natau hanguluan nami. Lehon ma dihami saleleng dihasianganon, parbinotoan dihasitongan nami, dohoti hangoluan saleleng-lelengna. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata ni minggu tasadarion, ima sian patik paupaton dohot lapatana. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadion hari minggu, dina ono marima ulahamu nasa siulaonmu. Alai anggo hari papitoni, hari paradiana ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro dipinahanmu, ro dipangisi ni hutan ni halakpe nama ngambati hutam. Aidi na ono marido di topa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papiyotoni, di bainido umbaen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianani jala di parbadiai. Dia do lapatani ondo. Ikon di habiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hatani debata. Ikon badiado hatani debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Ima sahatna atong mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahot na ombar bupatikmi. Amin. Amin.
tato poti madosata diadopani debata tapa unduk marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasi jala partalup ni roha jalan nabacar doho, sai marpangulai maroham midahami, tiba ini sai sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami, dukon ni asini roham, hati goran napi natupan ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom, tiba ini pasonang jala apuli mahami, akan hinop hop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege ma baga-baga ni hatani baga-baga ni bata taringot hasesani dosata. Ise be mangulaon akan pinilit ni debata debatado nama mitori. Ise do mandabu uhum hamagoan Kristus Yesus do naung mate. Alain dada holani naung mulak mangolu do. Jala disiamun di debatado ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di debata na dikicang. Amin. Tangihon hamuma hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion tersurat di Job bindu 30 ayat 26 1 ayat 30 tajahama marsingkap soring. Molo martangiang ibana tu debata jadi asia-asia nama ibana jala patari dahononna bohina tu ibana mardongan olop-olop jala paswangona tu jolma nagale hati guarana. Dugi mamuji-muji ma ibana di joloni jolma manusia, donon nama, nunga mardosa aunian, jalan nunga papeol uhum hati goran, alai dan dibaloson ibana tu au, obar tu pambahenaku. Balik ibana paluan hosaku, asa unang turun tu bagasan hamagoan, jala marlasni roha ngoluku marnida hati oran. Idama, luhut nai di bahen debata, dua manang tolo hali tu manusia. Naing manogihon tondina mulak sian hamagoan, asa dipatiu rohana marhite sian hati oran di nihangoluan. Saya parateatehon maon ale Job, jala tangihon au, sip ma anggoho, asa hudat dati mandok hatakon. Alai molotu adong dope sulam sialus hononmu tuau haru hatahon mai ai dipangidor haku naing mamitoriho. Alai molo suadong be, ho matong manangihon ahu, sip maho, asa hupadahon tuho habisuhon. Ido saatna martua do akar tumangihon hatani debata jala napeopsa. Amin.
kon maha persyotai song rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, nat polangit dohot tanon. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, iman di tunubuan di si Maria, na gabe-gabean sian ton di perbadia, andorang soluluan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di pengamuan di silatus, nama tetar pajal do ibana di au pinar silang, natu watu banua toru dung ditanom, namulak mangul di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogotano, manguhumi halak lau mangolu dohot namate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria kana badia, huria hatopan halak Kristen akan abadia, dohot ya sisane dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. KBG Makur PSL Syadai.
BGMA tikting namasa di minggu tasadarion. Salam. Tabegema tikting namasa doho nanang masa di huriatta. Na parjolo goarni minggu. Goarni minggu sadarion ima minggu rogate manang martangyang. Topi ibadah di minggu on dang matsohot martangyang. Tetap berdoa. Napa duahon? Anak na tubuh. Di hari Minggu tanggal 27 April 2026, nunga di basa-basa hot Tuhan sadadak danak bawa tu keluarga Samuel Melvern Samosir inangi Indah Gloria Boru Sihotang, nasida maringanan di Jalan Flores 4, Blok L2, nomor sada, BSD Tangerang. Wek Setia Budi, sehat do dak danaki suang songoni natorasna. Napatuluhon, ruas na tamba. Mulai sadarion Minggu tanggal 10 Mei 2026, nunga gabe ruasta ima keluarga Amang Edward Winner Petrus Tambunan, inangi Esterini Kartika Boru Simatupang, doho tolu dak dana nasida ima sada Ernest William Pramudio Tambunan, Elvino Wahyu Tambunan, dohot Yunais Wilona Tambunan. Nasida maringanan Jalan Cikajang nomor 70 Petogokan Kebayoran Baru, masuk Wik Jakarta Selatan sada. Molo adong do nasida di parmingguan menogoton, jongjong ma di inganan. Mau liate, selamat datang, selamat bersekutu di HKBP Sudirman, Jakarta. Partangyangan wik, di hari Jumat tanggal 15 Mei 2026, masuk pukul 10 waluip di Patupa Huriata do partangyangan wik Setia Budi. Nagabe tuan rumah ima keluarga inang Nyonya PH Raja Guguk Boru Panjaitan, manang opung rut. Riama ro ruas na adong di wik Setia Budi mendohoti partangyangani. Penuguhan sidi khusus. Di Minggu tanggal 10 Mei 2026 di Parmingguan Bodari, Naing Malua Sian Pakakungyon, ima Sarah Boru Panggabean. Tatangyakon ma asa mardalan doa denggan. Papungu pelean. Di hari Kamis tanggal 14 Mei 2026 di Parmingguan Pagi KLA dohot Parmingguan Bodari, papungu polean tujolo dohita tu program kegiatan huria tahun 2026. Kunjungan gerejawi di hari Minggu tanggal 17 Mei 2026 di Parmingguan Manogot pukul 8.30 naing rodo dongata sahuria ima sian HKBP Tebet. Na niuluhon amang Pandita Martunas Manulang MTH. Nasida naing mangendehon lagu puji-pujian tu debata. Di hari Minggu tanggal 17 Mei 2026, paduan suara apostel naeng mangebati huriata na adong di HKBP Cirebon Timur. Resort Cirebon di Parmingguan pukul 10 WIB. Naniuluhon ima inang pendeta Nurista Boru Simanjuntak STH. Ikeru manang ibadah keluarga di rumah. Puji Tuhan, antusias jemaat dalam menjalani Ikeru, ibadah keluarga di rumah, sungguh luar biasa. Banyak keluarga merasakan berkat melalui ibadah bersama di rumah, dan sebagian diantaranya juga
mengusulkan agar ada waktu untuk saling bertemu dan berbagi pengalaman secara santai. Karena itu akan diadakan Kopi Darat Ikeru pada hari tanggal Minggu 17 Mei 2026 waktu pukul 10.30 sampai 11.15 WIB. Hanya 14 menit saja Amanginang. Tempat gereja lantai 3. Kami mengundang Opung Amang Inang dan Dongan Naposo yang tertarik atau sedang menjalankan Ikeru untuk tetap berada di ruangan ini setelah ibadah. Jangan lupa ajak keluarga masing-masing. Mari saling menguatkan, berbagi cerita, dan bertumbuh bersama dengan Ikeru. Horas. Rangkaian ibadah Paskah dan Pentakosta 2026 HKBP Sudirman, Jakarta. Tema Kristus bangkit membarui kemanusiaan kita. Kenaikan Tuhan Yesus yaitu di hari Kamis 14 Mei 2026 masuk pukul 8.30 ibadah pagi KLA di jam 11 WIB dan ibadah sore 17.30 WIB. Jangan lupa kita amanginang supaya kita menghadiri ibadah tersebut. Dari Dewan Koinonia, Sian Seksi Sekolah Minggu, Seksi Remaja, Boy Mata Jaha di Wartana Adong. Sian Seksi Paropuan, Seksi Paropuan Naing Patupahon Parheheon Paropuan 2026 di bulan Juni. Dalam rangka acara ini di Patupado Basar Makanan di Minggu Sadarion Dung Mulak Parmingguan. Amang Inang Dohot Naposo Ria Maita Belanja lau mendukung Parheheon Seksi Paropuan. Namangihut Parhalado Mandok Mauliate tu keluarga Amang Situa Rukman Simanjuntak inangi boruhu tahayan naung patupahan snack di hari Minggu tanggal 10 Mei 2026. Mauliate dotong di pasahat tu keluarga Jeremy Kevin Simanjuntak na patupahon bunga altar Minggu Sadarion. Saya tuhatama na mamasu-masu. Ruas Namar Sahid na dirawat di rumah sakit Manang di Jabu, Boy Mata Jaha di Tikting Nadong di Hitabe, las tatangyakon ma asa tibu marhahi pason. Aka Tikting na sobola ni Jahaon, Boy ma amanginang do na poso, tajaha di warta nadong di Hita, asa unang lupa Hita. Songoni ma Tikting na masa do nanang masa di Huriata, Tuhan ma nama masu-masu. Horas. Horas. Tabi gema kur wik karet tengsin.
Sosialisasi dari panitia Parheon Inang. Shalom. Nahu parsangapihami Amang Uluan Pendeta Sobok Simanjuntak, Amang Pendeta Hercules Panjaitan, Inang Pendeta Nurista Simanjuntak, Amang Dohot Inang Parhalado HKBP Sudirman Jakarta, Tarlu Mobiman Nahu Haholongin Hami, Natua Nami, Opung, Amang Inang Dohot Anggi Naposo HKBP Sudirman Jakarta. Parheon Perempuan adalah momen membangun kembali semangat pelayanan para perempuan di dalam gereja lingkungan, terkhususnya keluarga. Parheon Perempuan tahun ini mengambil tema pengajaran iman di tengah keluarga, ulangan 6 ayat 4. Dengan subtema perempuan beriman, keluarga tangguh menghadapi perubahan zaman. Panitia telah menyiapkan rangkaian kegiatan Parheon sebagai berikut. Pertama, seminar dengan judul Antara Layar dan Kehidupan Nyata. Seminar ini akan membahas atau berdiskusi bagaimana perempuan HKBP khususnya menghadapi perubahan zaman, seperti perubahan perilaku orang tua anak dengan perkembangan teknologi yang ada dan juga pergeseran budaya. Bagaimana menyikapi perubahan ini di dalam terang iman. Seminar ini dilakukan hari Minggu tanggal 14 Juni 2026 jam 11 di Gedung Gereja Lantai 3 setelah ibadah pagi. Pembicara adalah Pendeta Daniel Harahap. Beliau pernah menjadi Kepala Departemen Marturia HKBP dan memiliki perhatian khusus terhadap perkembangan perempuan Batak. Seminar ini terbuka untuk semua kalangan. Dan kami harapkan semua jemaat bisa hadir dan segera mendaftarkan ke panitia atau melalui link yang akan disediakan. Yang kedua, pengembangan skill, basic makeup dan hairdo. Ini agak unik, Amang Inang, tapi bertujuan untuk membekali perempuan HKBP Sudirman Jakarta dengan keterampilan dasar makeup dan hairdo, agar mampu membawa diri dengan rapi, sopan, dan penuh percaya diri sebagai cerminan perempuan HKBP, baik dalam kegiatan gereja maupun dalam kehidupan sehari-hari. Bertempat di gedung serbaguna lantai 2, dan kegiatan ini dilakukan 2 hari. Yang pertama, pelatihan hari Sabtu tanggal 6 Juni 2026 yang dimulai jam 10 pagi dengan trainer Inang Sintua Nyonya Soni Silalahi Borusi Hombing. Beliau merupakan Parhalado HKBP Jatiwaringin dan memiliki sertifikasi di bidang makeup dan hairdo dan aktif di sosial media untuk sharing mengenai makeup dan hairdo. Hari kedua adalah lomba yang diadakan hari Sabtu 13 Juni 2026. Dan lomba ini merupakan evaluasi bagi peserta yang mengikuti pelatihan yang akan dinilai dengan 3 juri eksternal. Dan tentunya akan ada hadiah bagi yang dinilai baik oleh juri. Kelas pelatihan ini cukup terbatas, Amang Inang hanya dibatasi pada 25 peserta sehingga kami mengundang untuk secepatnya mendaftarkan pada PIC yang disebutkan di dalam flyer. Yang ketiga adalah acara puncak Parheon Perempuan. Ini diadakan hari Minggu tanggal 21 Juni 2026. Dimulai jam 8.30 pagi, ibadah pagi, dan tentunya di Gereja HKBP Sudirman Jakarta. Kami mengajak semua perempuan untuk mempersiapkan hati dan diri yang terbaik untuk hadir dalam acara puncak ini. Amang Inang, kami tahu bahwa untuk mendukung kegiatan rangkaian Parheon ini, tidak lupa pasti kami membutuhkan dukungan dari Amang dan Inang, sehingga di dalam pencarian dana kami yang dimulai dengan hari ini ada bazar makanan setelah ibadah kami, setelah ibadah minggu pagi, kami ajak Amang Inang untuk ikut di dalam partisipasi bazar makanan. Begitu juga dengan proposal yang akan dijalankan panitia kepada beberapa jemaat, kami percaya Amang Inang juga
turut mendukung kegiatan Perempuan Hebat HKBP. Mengakhiri sosialisasi ini, izinkan saya menyampaikan sebuah pantun. Burung gereja terbang ke awan, hinggap sebentar di HKBP Sudirman. Parheon Perempuan adalah pelayanan untuk kemuliaan nama Tuhan. Mauliateh Horas. Marende Mahita sian buku ND 240 sia, huhut papunguma peleata.
Meni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramote hati-hati doho pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Horas madihita saluhut na. Sahat ma barita nauli nagabe si hanguluhonotan. Imana tarsurat di surat ni Apostol Paulus mandapoton huria Kolose bindusada mamuka maisian ayat sia 1:14. Kolose bindusada ayat sia 1 ayat 14 hujaha madihita di doksongonon. Dibaheni duku begehami i dang matsohot na kami tumangiako kamu jala mangido asa digohi dihamu patas ni roha mananda lomo ni rohana. Marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partondion. Asa marparange natama di Tuhani hamu. Gabe halomoan situtu jala marparbuehon nasa ulaw na denggan. Laus ganda di hamu panandayon di debata. Gabe margogo situtu hamu hombar tugogo ni hasangapon nai. Makorhon nasa habengeton dohot lambas ni roha. Mardongan las ni roha. Mandok mau liate mahamu di amai naung patauhok kamu manjalo tohap na di bagasan hati uroni. Setiano ni akka na badiai. Ainung nga di roro hita sian gonggoman haholomoni. Jala di paucat tita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan ibana doa dong di hita haluaw ni. Imahasesaan ni akka dosa. Ido yanggo sahatna. Hurian itu hata na marpungu di bagasan minggu sadarion. Banyak orang tahu cara berbicara di media sosial. Banyak orang tahu cara berbicara di media sosial. Tetapi lupa cara berbicara kepada Tuhan. Manusia lebih cepat membuka handphone daripada membuka hati di hadapan Tuhan. Ketika masalah datang, kita lebih dahulu panik daripada berdoa. Ketika pintu tertutup, kita lebih cepat kecewa daripada bersujud. Padahal kekuatan orang percaya bukan terletak pada uangnya, bukan pada relasinya, bukan pada kepintarannya, tetapi pada lutut yang tetap tekun berdoa. Dan itulah sebabnya surat Paulus kepada jemaat Kolose menjadi sangat penting. Hurian itu hata molo taiwereng natongon di bagasan hurungan do Apostol Paulus. Ujuk manuraton suraton. Ima sebagai hukuman penjara. Ala di baritaon ibana barita nauli. Taringot tutuhan Yesus Kristus nang hehe sian hamatean. Huria kolesion ima huria na hinobasan ni si Epapras. Dengan saulaon ni Apostol Paulus. Sahalak parhalado ni Kristus nahaposan jala tardok molotaida tardok huria na macai bajar dope huria Kolose anggo di umur ni haporsiaon idombah molotaida Roma si Epapras tu hurungan lahoman dulo si Paulus marparbue do barita nauli na disaburhon ni si Epapras di huria Kolose. Jala taidama dang marisuang barita nauli na jinalo dohot na tinangihon na sida tarida doi sian ngulu na sida nagtogu haporsiaon tutuhan Yesus Kristus dohot taida do namian do na sida di holong ni roha songon natar surat molotajaha digicang ni turpukon ima di ayat 4 sahatu ayat 5a. Hurian itu hata, jemaat Kolose sendiri sedang menghadapi ancaman, ajaran palsu. Mereka mulai digoda untuk meninggalkan Kristus sebagai pusat hidup mereka. Alai aka amanginang, nang pe posodo peha porsion nasida, bajardo peha porsion nasida, dang murah oleng nasida. Ida umbahen molotaida nakin, marhite barita nauli nadijalo nasida,
togudo haporsion nasida. Jala alani ido, alani hatogu nasida mereka tidak mudah diombang-ambingkan arus ajaran sesat yang menyesatkan iman mereka. Jala membegi barita ido, umbahen marlasni roha si Paulus. Molo taida di ayat tolu di doibana, mauleate, mandok mauleate dohami, laho tumangyak kok kamu, toktong tu debata, aman itu hata Yesus Kristus. Hurian itu hata, macai takas di doiba nakin, mandok mauleate dohami lau tumangyak kok kamu. Kenapa apostol Paulus bersyukur kepada Allah? Karena mereka tidak mudah diombang-ambingkan arus ajaran sesat. Hurian itu hata. Apostol Paulus nakin mandok mauleate, ditangiang ni ibana tu adopan di debata. Martangi yang apostol Paulus menangyakon dohon mangundihon akan naporsea na di huria Kolosei. Jala molo taparrohaon aka amanginang. Ditangi yang ni apostol Paulus na diturpukon. Dada dirina sendiri ditangyakon ibana. Dada holan na kebutuhan jasmani ditangyakon ibana. Alai dohot do pisik asa marparbue hatani debatai. Molo taida nakin supaya mereka hidup di dalam iman, pengharapan dan kasih. Hurian itu hata. Molo taida tangiang di apostol Paulus bukan berpusat kepada kebutuhan fisik, manang materi dohot pardagingon. Alai berpusat tuha perluan pertondion, manang kebutuhan, pertumbuhan rohani manang spiritual, ni akan aporsea na di huria Korintusi. Allah dirajumi rohani si Paulus do naboy do oleng haporsion nasida. Naboy do oleng haporsion nasida ala tantangani. Ala ni ido macay takas do apostol Paulus paingoton nasida. Supaya di tengah-tengah perubahan itu mereka tidak mudah terpengaruh. Tidak mudah dibawa arus oleh ajaran-ajaran sesat. Tetapi supaya mereka tetap bertumbuh di dalam iman. Ido umbahen nakin matsay takas do apostol Paulus manuraton surat naon paingoton nasida supaya mereka tetap hidup di dalam Injil Kristus. Hurian itu hata. Ajaran yang sedang berkembang, ajaran gnostis yang mengajarkan bahwa untuk mengenal Allah orang membutuhkan pengetahuan tentang rahasia Allah. Dengan kata lain, pengajaran-pengajaran ini ingin membawa jemaat Kolose kepada satu pemahaman bahwa tidak semua orang dapat mengenal kehendak Allah. Dikatakan harus ada akses yang khusus. Pengalaman yang khusus untuk memahami rahasia tersebut. Karena mendengar itulah Paulus tergerak untuk memberikan nasihat. Memberikan pengajaran yang benar bagi jemaat yang ada di Kolose melalui surat kepada jemaat Kolose. Hurian itu hata. Dengan menegaskan bahwa kehendak Allah bukanlah rahasia yang tersembunyi. Kehendak Allah bisa dikenal dan dipahami oleh jemaat Kolose. Dan jika kita tanyakan bagaimana caranya mengenal, yaitu melalui berdoa. Hurian itu hata. Di lehon si Paulus perhatian natunasida marhite natoktong mangalehon dukungan semangat berupa topangan doa. Di dok nakindang masohot si Paulus martangyang lao tumangyakon huria Kolose. Siani boy taida amanginang bahwa tangiang itu merupakan satu kewajiban. Boy do akan aporsiai, kewajiban yang akan aporsiai. Berdoa tidak cukup hanya satu kali. Berdoa tidak hanya cukup ketika kita menghadapi persoalan, pergumulan, masalah di tengah-tengah kehidupan kita. Tetapi doa itu harus terus menerus. Molotajah hadis Sada Tesalonika 5 ayat 10 itu yang mengatakan tetaplah berdoa. Manang ahapena masa parukilon lasni roha di bagasan ngoluta. Diajar hondohita bahwa kita tetap harus berdoa. Molo tajahamuse di Roma 12 ayat 12. Bertekunlah dalam doa. Matius 7 ayat 7.
Jala didok musai di Yohanes 10 ayat 24. Mintalah maka kamu akan menerima supaya penuhlah sukacitamu. Godang dopena aka amanginang. Di Alkitab tahun mengajar kita asa di bagasan rohana terus martangiak kita. Jala didok Martin Luther mengatakan doa merupakan napas orang Kristen. Jika seseorang berhenti berdoa, berarti dia sudah mati. Molodang bemartangi yang halak Kristeni, nang pemangolu ibana, alay na mate doi. Idong bahen didok mate ne, dang mate dang mangolu, dang adong gairah, dang adong semangat, gersang hidupnya. Molonunga gersang ngolu ni halak Kristen. Mari kita bertanya, bagaimana hubungannya dengan Allah? Allah ni do molo dengan do hubungan tado debata, pasti do mengalir huaso ni debata di bagasan nguluta. Karena Allah itu adalah sumber kehidupan kita, maka jangan terlepas kita dari sumber itu. Ketika kita terlepas dari sumber itu, walaupun kita hidup, tetapi ternyata kita mati. Hurian itu hatta dikatakan doa merupakan napas kehidupan. Sebagaimana napas sebagai kebutuhan, seseorang tidak bisa hidup tanpa bernapas. Maka seharusnya orang percaya pun tidak akan sanggup menjalani hidup tanpa berdoa. Alanita sukun bema dirita. Piga hali dosa dari hita martangiang. Apakah cukup hanya berdoa kita, hanya makan? Molota dokson nari dang adong bera nga jarang berajol mamangan tolu hali sadari. Molo mangan tolu hali sadari, molo martangiang ibana berarti tolu hali maibana martangiang. Alay adong do jolma hola sarapan nama dang manga pagi bedang dang indaham bedialang holan sarapan gadong nama ipe molo dia martangiang. Molo martangiang. Alana adong do songonon cerita rupane. Ilustrasi maon taringot tutangiang. Nina martangiang adi partangiangan. Martangiang ma ala naing marsipanganon. Jadi Roma amat taonin ma. Alay holat indahan do na ditangyakon. Dang didokon ibana na martangiangon. Amang alay dang pola martangyak kita. Alalapet do di parade inata. Nina kan. Jadi mana jajot tabereng, molo lapet roti dang pola mertangiang, holan indahani do tatangakon. Padahal segala sesuatu itu bisa ikon mertangiang dohita. Namanya saja orang Kristen itu adalah orang napas kita adalah doa. Jadi dang ukuran molo indahan nade nekon alangota ikon mertangiang maita. Jalan alucu na musi edong do toy mak dang pola mertangiang. Tiki mana burboni nungay tangyak kone yal tupong malangsung kan itu. Godang do jolma mandok soning. Alania manginang Martin Luther sangat jelas mengatakan bahwa doa itu adalah napas orang Kristen. Jadi ala hosa ni hala Kristen do tangyangi molo somartangi yang behita berarti dang marhosa behita na hosa-hosa nama. Hurian itu hatta di ayat 9 didok dang masohot nak kami tu mangyakok kamu. Paulus di dalam teks ini menunjukkan apa yang dia inginkan. Ima perkembangan dohot pertumbuhan ni haporsiao ni akana porsea na adong di Kolose. Di dalam doanya kita lihat Paulus meminta agar Allah memberikan patas niroha. Patas niroha laumananda lomo nirohana marhite hapistaran dohot habisuhon partondihon. Asa akamangimang didokon asa marparange natama nasida dituhani gabe halomoan situtu. Jala idora nadipangido ni si Salomo tu ado pani debata. Dia tidak meminta panjang umur dan kekayaan, tetapi dia hanya meminta kepada Allah yaitu patas niroha. Asa marhite patas niroha ima ibana boy manirang naroa dohot na denggan. Jadi boy dohonon inti doa Paulus adalah pertumbuhan iman, pertumbuhan nihaporsion, keteguhan moral, dohot habengeton, manang pertahanan nihaporsion ni huria Kolose. Di tonga-tonga ni ancaman sian parpoda haliluon.
dipangido si Paulus di tangyangna asa digohi debata di akana porsiai di patas ni roha mananda lomo ni roha. Didokon di bahasa Indonesia, supaya kamu dipenuhi dengan segala hikmat dan pengertian rohani untuk mengetahui kehendak Tuhan. Alane ido di tangyang tapeta pangido do tu adopan di debata lehon madi akayana kokon habisukon. Asa di tonga-tonga di habisukon ido nasida boy marnida ala perkembangan zamanon godang do aka parpoda haliluon. Boy do nama naik rohata, rohani akan aposo. Tetapi ketika kita menerima hikmat dari Allah, maka kita mampu memilah. Dia do lomo ni rohani debata. Dia do nasolomo ni rohani debata. Molo taida didok asa dilehon hikmat, sopia kebijaksanaan, kemampuan mengambil keputusan yang benar sesuai dengan kehendak Allah. Di somahita perlu hati-hati. Unang adong do jolma dibuat ibana keputusan tanpa berpikir. Donge ahamat terjadi, penyesalan selalu datang terlambat. Tetapi ketika kita diberikan oleh Allah hikmat, sopia kebijaksanaan, mungkin dan pasti itu tidak akan salah mengambil keputusan. Jala iduna kita yang di apostol Paulus, bahkan dikatakan juga pengertian. Artinya kemampuan memahami untuk membedakan dengan benar mana yang salah dan mana yang benar. Patas ni roha doho pangatusion ima si lehon ni debata tu akan aporsea. Namarguna pakyon na laumananda lomo ni roha ni debata. Amanginang saya yakin dan percaya kita semua tahu mana kehendak Allah dan mana yang tidak kehendak Allah. Taboto doi. Alai jojotan do hita bolo-bolo ni ini nahita. Kita melanggar, kita matikan panggoran ni rohata. Kita melakukan hal buruk dalam kehidupan kita. Taboto do dosa do molo margabus. Alai toi ma sahali-sahali ni nahita kan. Kebiasaan sehari-sehari itu menjadi nunga. Idong bahen piamna do. Molo nunga jojo taulaon kan. Gabe toy dang taboto be itu adalah dosa. Hurian itu hatta alai didokon nakinson ketika diberikan kepada kita patas marroha maka kita tidak mau terjebak melakukan hal buruk. Halak nasopatas marroha dang tarbahesa mananda lomo ni roha ni debata. Gabe parangin na roa jala akan ajahat do na diulaibana. Alai halak na patas marroha. Saya akaparangin atamado di ulahon. Na hombartu haporsiona. Akanani halomoni debatama di ulahon. Di bagasan nguluna si ganopari. Halak na patas marroha. Dang bemian di bagasan haholomon. Alai toktong do hot marparangehon. Parange na denggan. Paulus mengajarkan satu hal. Bahwa orang-orang percaya itu memahami bahwa doa itu bukan seperti memaksa Tuhan untuk mengikuti keinginan hati manusia itu saja. Tetapi bagaimana melalui doa dapat membawa manusia masuk ke dalam ruang kehendak Tuhan. Hurian itu hatta. Molo didok nakin di Job 30 ayat 30 macai takas do didok di pahohom. Molo tajaha sahalilai didok ibana do di pangujung diturpuki di ayat 30 alai molo so adongbe homa atong manangi honau sip maho asa hupodaho tuho habisukon. Di tengah-tengah kehidupan kita seringkali kita berdoa hanya mendikte Allah. Tuhan naing songono ninahita. Tetapi ketika doa kita tetap tidak terjawab, maka kita langsung berontak kepada Allah. Alai diturpukon marhite si Job diajari dohita. Dido ibanakin alai molo so adong be homa atong manangi honau. Ketika tidak ada lagi apa yang kita katakan kepada Allah, didok debata matu si Job pahohoma tangihon. Jadi alania kaamanginang hita pe perlu do hohom manangihon suara ni debata. Idong bahen di dokon endeta paso ungut mi paso
ungut-ungut mi paso sarita minin, kan? Berarti kita harus mendengar dulu suara Allah. Jangan terus menuntut. Jangan terus menuntut Tuhan ini. Tetapi apa yang sudah kita lakukan? Apa yang sudah kita perbuat di hadapan Allah? Allah ni doa kamanginang. Nakin apostol Paulus sangat jelas dia mengatakan supaya jemaat Kolose itu memiliki patas ni roha. Hurian itu hata diuduti mamuse di ayat 10 sadai. Paulus berkata bahwa Tuhan sanggup menguatkan dengan segala kekuatan. Kekuatan artinya ketika tenaga kita habis. Ketika tenaga kita habis karena pergumulan masalah yang kita hadapi, Tuhan masih mampu menopang. Ketika hati hampir menyerah, Tuhan masih memberi alasan untuk bertahan. Tuhan tidak selalu langsung menghilangkan badai, tetapi Tuhan memberi kekuatan supaya kita tidak tenggelam di dalamnya. Alana jojo dohita ditangyang ta, Tuhan pada permaraan, pada persahito ninahita. Wajar saja. Tetapi ketika persahito nidang dope mitorlao siapa matangta, pergumulan nidang dope sae sian ngulut tahun, apa yang harus kita lakukan? Dikatakan, burung elang ketika badai datang tidak melawan badai dengan panik. Ia justru memakai angin badai untuk terbang lebih tinggi. Demikian juga orang percaya. Doa tidak selalu menghentikan badai, tetapi doa memberi kekuatan untuk melewati badai. Ido akamanginang senjatata ima tangiang. Tangiang do dalana asa martua ho nina kan. Jadi ketika kita berdoa kepada Allah, kuasa yang dari Tuhan mengalir dalam kehidupan kita. Sehingga kita walaupun kita menghadapi badai, menghadapi sitaonan paru kilon di bagasan mulutai, Allah Tuhan memberikan kekuatan, kita masih bisa tersenyum. Kita masih kuat di dalam kehidupan kita. Bukan berarti badai itu sudah hilang, tidak. Tetapi kuasa yang dari Tuhan itulah yang menopang kita. Kuasa yang dari Tuhan itulah yang memberikan dirgak kita manaili tujolo. Kita bisa tersenyum karena roh Allah ada di dalam kita. Hurian itu hata. Di ayat 12 musa di do ibana ditangyang nai mandong mauleate tu debata ima marhite tangyang. Maka muleatehon saluhut napi natupana. Nani ulana dohot akka dengan basa nani lohon natuhita. Taha porsiay do huwaso ni debata natakas tarida. Imanang manaluhon huwaso ni dosa dohot na mangihoti hita di gonggoman ni haholomon. Jalanunga dipaucat hita tuharajaon hatiuron. Jadi ketika kita sudah diangkatnya dari kegelapan menuju terang. Kita ini sudah hidup di dalam terang. Buasa ma saimia kita di naholom. Idong bain do konendeta. Unang hosay di naholom tunati uro atong. Nina kan? Berarti Tuhan mengajak kita karena kita sudah diangkatnya dari kegelapan dosa yang menghimpit kita, yang membuat kita tertekan, yang membuat kita tidak bisa bergerak. Kita sudah diberikan hidup di dalam terang. Maka ketika kita sudah hidup di dalam terang, maka lakukanlah itu. Ahamai ima didok di parbuehon taparbuehon ma ima parbueni tondi ala nunga mangolu hita di bagasan hatiuron ala debatana tiurdo ibana hita pe anak hatiuron do hita hurian itu hata ala nunga dipaucat hita nakitu hatiuroni. Bahkan didokon ditobus dohita jalata jalo panobusion ni dosata marhite pakokopon di Yesus Kristus ikom mandok moliate mahita di tuhata naung mga lehon haluaon dohot hasesaan ni dosa dihita aka amanginang taham moliate oma panobusion na pinatupa ni Yesus si marhite natoktong taargahon haluota marhite ngulutta na mangulahon akan adenggan dohot mamarangehon parange hatiuron. Hurian itu hata yakin doa usudena hita saluhutna songon hurian na mangadopi paralon ni haporsiaon rajumat do pabuah haporsiaw tape naboy do dakot
manang buido goyang. Boido hita dang hot di haporsioni. Boido hita goyang di haporsiotai. Alani akka haliluon, alani akka sitaonon, alani akka panahit, akka arsak narona sot-sotu hita. Boidoi alani tunggani boru. Boidoi alani akka tunggani doli. Boidoi alani akka yanakon na maol anjuon. Boido akka lingkungan para karejuan. Kodang do na mambaik kita lilu. Mungkin kita akan bertanya, kalau memang Tuhan ada, di mana engkau Tuhan? Kalau memang engkau ada, boa sedang dibalua ho ausian sitaononon, boa sedang dibebas soko ausian akka parukilonon, akka parsahitonon, boy doi haporsiota munggil, goyang, songon nakin nadi kolosei, hurian itu hatta. Nakikudoko kami do bahwa ketika kita terus berdoa bukan berarti badai itu hilang, bin salabin hilang, tidak. Tetapi doa itu memberikan kekuatan kepada kita. Alani ikom manok tong mahita martangiang. Unak kaya hita matsohot martangiang. Dipaingot si Paulus do bahwa orang percaya tidak boleh berhenti berdoa. Doa bukan sekedar kebiasaan rohani, tetapi napas hidup orang percaya. Ketika kita tetap berdoa, Tuhan memberi kekuatan untuk tetap berdiri sekalipun hidup tidak mudah. Alania manginang bertobatlah hita, martobat mahita, molo dilo ko martangiang, unang maawe dah kuboto martangiang. Itu adalah persoalan yang sangat di pertaniangan cocok di persoalan. Molo pelayanan nahiana wala pihami melayani udoko majo tiki melayani hami di Samarinda. Molo alana minggon setiap minggu do pertanyaan di si dan song kita sehari sebulan setiap minggu. Molo umpamana wikon bawa mak minggu depan bawa borua. Jadi molo diingot bawa itu. Oh minggu na minggui bawa martanyang sonari borua. Oh minggu depan mesti bawa. Tapalamba mak asa dipilit nina. Mereka takut berdoa. Padahal orang Kristen itu berdoa dang anagacang dang ala digacang di tangiang di pege Tuhani. Tetapi bagaimana kita ias nirohata mangido tuadopan di debata. Alani ketika kita berdoa, Tuhan memberi kekuatan untuk tetap berdiri sekalipun tidak mudah. Tondi ido nama ngajari hita martangiang. Hari ini mungkin ada di antara kita yang sedang bergumul ekonomi sulit, bergumul karena keluarga terluka, mungkin pelayanan melelahkan atau hati mulai tawar terhadap Tuhan. Firman Tuhan ini mengingatkan kita, jangan menyerah. Tetaplah datang kepada Tuhan dalam doa. Karena doa membuka hati kita untuk dipenuhi kehendak Tuhan. Dikuatkan dalam iman, dilembutkan dalam kasih, dan diteguhkan dalam pengharapan. Orang yang tetap berdoa tidak akan mudah putus asa. Mengapa? Karena ia tahu Tuhan masih bekerja. Sekalipun mata belum melihat jawabannya, dang dopetai da akka jawaban tangiang nang wata pasahat 2 tahun nang salpu, 3 tahun nang salpu, 10 tahun nang salpu. Tetapi kita katakan doa membuat kita percaya bahwa gelap tidak akan selamanya gelap. Doa membuat kita percaya bahwa gelap tidak akan selamanya gelap. Sebab Kristus telah memindahkan kita dari kuasa kegelapan kepada kerajaan terangnya. Hurian itu hatta. Mungkin hari ini air mata kita masih jatuh karena doa-doa yang belum terjawab. Tetapi jangan biarkan doa berhenti. Selama kita masih berdoa, berarti kita masih percaya. Selama kita masih percaya, masih ada harapan. Dan selama masih ada harapan di dalam Kristus, hidup kita tidak akan pernah sia-sia. Rogate, berdoa dengan sungguh-sungguh. Amin. Martang yang mahita. Mau leate marohanami di ho ale Tuhan Jehovah Tuhan nami. Diajari ho dohami marhite minggu sadarion. Asa toktong hupasat hami nasa narikoti di bagasan ngulu nami di hadapanmu. Marhite tangiang, marhite elek-elek nami, marhite pangiduan nami,
Namar komunikasi hami toktong tu adopanmu. Tuhan tutu molo dang sahatu partikianon. Godang dope akatangi yang naupasat hami tu adopanmu. Dang dialusiho dope. Lehon ma benget ni roha. Lehon ma dihami sabam ni roha. Lehon ma toktong dihami Tuhan. Hapor siaon na mangulu. Pos dorohanami ditiki na lehet lehonom mudo. Naumuli naundenggan di bagasan ngulu nami. Lebih dari apa yang kami pikirkan Tuhan akan memberikan itu dalam hidup kami. Alani ale Tuhan pos dorohanami lehonomu dihami ringgas ni roha. Nasay toktong martangi yang di bagasan ngulu nami. Alatangi yang ido tutu Tuhan dalam nami manak makatai dohotho. Di bagasan minggu sadarion uwege hami ragamnya kana masa marhite tikting asiroham Tuhan. Pasu ma aka kegiatan na dipatupa di minggu nanengro di tonga-tonga ni Huriam HKBP Sudirman Jakartaon. Asa sudena terlibat lehonom mugogo haipason. Asa di bagasan ringgas ni roha nasida. Lau patupaho ni di bagasan pelayanan di Huriamon. Jalan nang songonipe. Namar sahin na dirawat di jabu nang di rumah sakit. Mangido hami aliamang. Asa lehonomu hama malum di nasida. Jala pasu-pasu musi panganon ubat na pinangan nasida. Pasu-pasu nang alat-alat ni dokter nasahat tu pamatang nasida. Parhitiamu mamoloko sahit. Nang songonipe lehoma roha na ra holong. Tu akan na mangurus. Asa unang nasida Tuhan marungut-ungut alam mangurus akan namar sahid alai lehom madina sida holong nasiakoi asal lambas roha nasida Tuhan marhite pelayanan nasida tumibu mamalum akan namar sahiti di bagasa tikiope Tuhan mangidope hami tu adopanmu akayanok konami napai maimahon ima hasil ujian nasina nates tu perguruan tinggi Tuhan manang ahape hasil ni akai yanakon nami lehonomu madina sida benget ni roha dohot kesungguh-sungguhan untuk belajar dan belajar 7 bulan narion. Jal aka anak konami SMP na mengikuti ujian do petong di bagasan minggu naneng ro. Ho manang mandongani nasida, mangalehom bisu kapistaran, mangaleon hai pason, asa hipas nasida Tuhan mandohoti aka ujiani. Di waktu na pondokon lehom matu nasida Tuhan haringgasoni, mamaketik kina pondokon lahu mangulang-ulangi aka parsiajaran. Na di jalon nasida sian aka guruna. Ale Tuhan Jehovah. Di berekodo sudena hami na pungudison. Rohanami. Pikiran nami. Manangahapi Tuhan na pinikiran ni rohanami. Manangahapi na di hati-hati nami. Takas doi Tuhan. Dangadong na buni. Patar doi di adopanmu. Alane Tuhan. Molo tungadong na holsoan. Lehom matu nasida Tuhan. Ima pangapulion asa haluar nasida sian holso nasida molo adong Tuhan namar sahid homa Tuhan mandapol hon tanganmu namar muliai nago kuasoi tu pamatang nasida asa hisar asa sikop hai pason ima elek-elek pangiduan nami jalanang songanima Tuhan nam makirim di haroro niaka tubuan anak do boru nangipe Tuhan suatom mahanguluani tu bortian ni akaina napay may maon na mauwas di anak do di boru lehom matu nasida Tuhan parbue ni holong ni roha nasida alanunga di pasadaho nasida di tonga-tonga pardongan saripeon Tuhan pos doroha nami disaluhut aka pangiduan nami lehonomu sakka babahata terjadi doi saluhutna Tuhan pos dorohanami sudena hupasat hami matuho nang songonipe di naneng mulak kami siap tongani ruanganon mulak mahami mandapot ton jabu nami be pasu-pasu aka kendaraan na hubuak kami dao mamara kecelakaan asa saat kami di jabu nami molo tungadong siya tunga-tunga nami na manguduti aka ulaon lehom magogo hai pason pikiran na torang asa boy nasida mangulahon aka ulaon nasida sude tangyang pangiduan namion hupasat hai matuho alay jumolo matuhan sesa dosa nami asa gabelam tamahami borum anak komo hasiammo di bagasan ngulu nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan ay martangya kami amen. Tapara di mendeta huhut mahita papungu pelean tapasahat naumuli tuadopan ni debata
tangiakon mapeliat tatu ado pani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banwa gijang. Hodo haroro ani saluhut sileo-leo na denggando nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilomitu hami pelian nami tuho. Saya jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhas yang hami pelianon. Patimbulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam utanda hami gudang ni sileolomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang say pinorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saat malomo ni roham di banotongon songon na di banua gijang. Lehon matuhamis sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu pangunjunan, palua mahami sian pangagu. Sandame jalo hamu ma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasarohon madamena tuton dim.